Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Semoga kita dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, masih bersama channel Budi Spot. Hari ini kita akan belajar cara mengoperasikan mesin singso dengan memotong pohon karet. Besok kita ikuti. Oke guys, kita isi dulu bahan bakarnya. Ini bahan bakarnya kita menggunakan pertalit yang dicampur dengan oli mesin ya. Oke, udah penuh. Kita tutup kembali. Nah, ini oli bekas dari motor ya. Oke, sekarang kita coba menghidupkan mesinnya.
Oke guys, kita sudah selesai memotong pohon karet dan luar biasa. Ternyata capeknya luar biasa. Oke, sampai bertemu di video berikutnya. See you.